Паянтан Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсем те инҫет мелӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Тӗп хулари вӗренӳ учрежденисенче иртнӗ эрнеренпе ҫапла вӗренеҫҫӗ. Ҫакӑ эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫивӗчленнипе ҫыхӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкарти шкулсемпе ача сачӗсенче апат хакӗ ӳсет. Хула администрацийӗнче ҫакна апат-ҫимӗҫ хакланнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Тӗп хулари шкулсенчи столовӑйсенче апат хакӗ 2018-мӗш ҫултанпа ӳсмен. Унтанпа тӗрлӗ ҫимӗҫ 40% хакланнӑ. Ҫавӑнпа апат пахалӑхне чакарас мар тесе хаксене хӑпартма йышӑннӑ. Унччен хула администрацийӗ ашшӗ-амӑшӗ хушшинче ыйтӑм ирттернӗ. Унта 30 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Чылайӑшӗ хаксем ӳснине ӑнланса ачисем апатланнӑшӑн ытларах тӳлеме хатӗр пулнине пӗлтернӗ. Апат хакне ӳстерес сӗнӳ пур. Мӗншӗн тесессӗн ачасен апачӗ тутлӑ та усӑллӑ пултӑр тесен нормӑсемпе апат ҫитерччӗр тесе ӳстересси кирлӗ пуль тетӗп хамӑн шутпала. Ҫак шкулта манӑн икӗ ача вӗренеҫҫӗ. Пӗри виҫҫӗмӗш класра, тепри пӗрремӗш класра. Апачӗсем питӗ килӗшет. Ачасем шкулти апата юратса ҫиеҫҫӗ. Кунти поварсем хатӗрлекен пур ӗҫми-ҫими те тутлӑ пулнине калаҫҫӗ. Манӑн юратнӑ вырӑн шкулта, вӑл столовӑй. Эпӗ питӗ юратап. Мӗнле унта апат пӗҫереҫҫӗ. Пуринчен ытла юратни ман борщ тата борщ, макаронсем тата котлет. Малашне пӗрремӗш тӑваттӑмӗш классенче вӗренекенсен ирхи апат 25, кӑнтӑрлахи 65 тенкӗ пулать. Сӑмах май, вӗсем унчченхи пекех тӳлевсӗр апатланӗҫ. Пиллӗкмӗш вунпӗрмӗш класс ачисен ирхи апат 30, кӑнтӑрлахи 72 тенке ҫитӗ. Ҫапла кӗҫӗн класра вӗренекенсемшӗн 15, вӑтам тата аслӑ классенче ӑс пухакансемшӗн 17 тенкӗ ытларах тӳлемелле пулӗ. Ҫав вӑхӑтрах сахал тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесенчи 7 пин ачана малтанхи пекех тӳлевсӗр ҫитерӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ольга Чепрасова каланӑ тӑрӑх, ҫакна валли бюджетра 52 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Вӑл шутра 25 миллион ача сачӗсем, 27 миллион шкулсем валли. Шупашкарта 100 000 ытла ачана вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Хальлӗхе тӗп хулари пӗлӳ ҫурчӗсенче ирхи тата кӑнтӑрлахи менюри хаксем Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти хуларинчен сахалрах. Кӗҫех вара ку кӑтарту улшӑнма пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Наталья Егорова, Михаил Солин.